Croeso mawr ato ni, a croeso mawr i Robin McBryde hefyd. Mae'r 6 gwlad yn agosau, y cyfan yn dechrau bythefnos i heddi yn Iwerddon. A Robin a'r tîm hyfforddi ar fin mewn i'r camp ymarfer. Croeso mawr ato ni, Robin. Diolch yn fawr. Edrych ymlaen yn fawr at y gystadleuaeth. Dwi'n mynd daflu ystrydeb chwaraeon ato chi'n syth, achos maen nhw'n gweud does dim gemau hawdd ar y lefel yma. Mae'n gemau anodd, ond yw'r gem fwyaf anodd gyntaf i Gymru yn Iwerddon? Digon posib. Mae yna ddwy ffordd edrych arni. Da ni chwarae y ddau dîm mwyaf sefydlog, sef Werddon a'r Alban, o ran yr un hyfforddwyr, chwaraewyr ac yn y blaen. Felly, mi ddylan bod ni'n gwybod beth sy'n yn gwynebu ni. A erbyn bod ni'n gwynebu Ffrancwyr a'r Sais, mi ddylan ni'n gwybod dwi'n bach fwy amdano nhw hefyd. Siomedig o ran y gwylch. Oedd hi mor agos yn y grŵp. Dangos faint mor ffracsiynau sy'n ynddi ar y lefel yma. Ie, pethau bach yn cyfryw. O'n i'n meddwl bod y gwylch wedi gwneud yn wirthiol oddi cartra. Yn y gem agos na wedi gweithio'n galed i gael y pwyntiau bonus ac yn y blaen. Ond yn anffodus, ddim digon da yn erbyn cael wisg. Ond maen nhw yn dîm a domen nhw hunan. Maen nhw'n dîm anodd iawn i ennill. Ie, ddim wedi colli tymor yma, dwi'n credu. Felly, y dreigiau, yr unig ranbarth o Gymru, drwodd yn Ewrop, y taith i Gaerloiw yn yr wyth ola iddyn nhw. Ni'n clywed Gwyn Jones yn sôn bod e'n poeni am y bwlch rhyngddyn nhw yn rhai o glybiau'r a fifa. Fa'n o her fydd iddyn nhw yn rownd yr wyth ola, felly? Fydd i yn dipyn o her. Ebyn mae'n heiath y ffordd mae'r gêm, mae'n gweddu teg at gryfdera. Y ffordd mae'r gêm yn cael ei chwarae yn yr y fifa. Gyrru Llanella, cadw'r bel yn dyn, mynd trwy'r sgrym ac yn y blaen, ond dwi'n teimlo os gall y dreiga gosod sylfaen, yna mae gen nhw obaith, maen nhw wedi bod yn hynod anlwcus dros cyfnod yn adolyg, yn wedig yn erbyn y gleision a'r gweilch i beidio cael dipyn bach mwy, felly maen nhw ar i fyny o ran safon i chwarae, felly gobeithio gallen nhw troi pethau gwmpas. Chi sôn am y gleisio, maen nhw ar ei fyny hefyd, ond boes bach, chi'n sgorio dros 70 o bwyntiau, a chi ddim yn mynd drwodd yn Ewrop. Fe gollio nhw gartre yn efo'n Harlequins yn gynnar yn y grŵp yma, er bod nhw allan, maen nhw'n edrych fel tîm gwahanol dyddiau yma. Fyddech chi'n cytuno deni? O na, bendant. Talu pris am dechreuad siomedig. Chwarae'n erbyn tîm Calfesano, llawn o chwaraewyr rhan amser, felly anodd pwysau mesur yn erbyn y gwrthwynebydd yna, ond mae yna gormod o chwaraewyr da, o safon da, y misg garfan y gleision. Oeddech chi'n gwybod bod nhw'n wedi droi pethau o gwmpas, felly pob clod iddyn nhw. Danny Wilson wedi stamp yn barod ar y garfan, a dwi'n siŵr gan nhw diweddglo cri iawn i'r tymor. Beth am y Scarlets, felly? Mae'n siŵr bod chi fod yn gwylio nhw yn ofalus iawn, colli pob gêm yn Ewrop. Bydden nhw ddim wedi mwynhau y profiad yna, ond o'ch chi'n siarad yn gynharach, maen nhw'n amlwg yn targedu pethau eraill tymor yma. Ydy, maen nhw wedi wneud yn amlwg bod nhw ddim yn... Does am diddordeb o ran Ewrop. Maen nhw'n canolbwyntio ar y gyngraid. Nid ni'n siŵr bod nhw ar y brig ar gyfer Ewrop tymor nesaf, pryd maen nhw'n croesawu ambell i chwaraewyr profiadol yn dod nôl i'r garfan ac efalla bod chi targedu Ewrop tymor nesaf. Ie, mae'n mynd i fod yn ddifyr na tymor nesaf. Yn bendant, mae'r cefnogwyr o pawb yn gyffroes yn barod, dwi'n credu. Ydy, ond yn hir dymor, dyna di'r cynllun dwi'n siŵr. Yn fyr dymor, mae'n edrych bach o boen. Mae'r cefnogwyr yn mynd trwy ar hyn o bryd, ond unwaith eto, os gan nhw troi pethau gwmpas a canolbwyntio ar y gyngor a cael llwyddiant, wel, gobeithio bod o'n gweithio. Robin, ych chi'n edrych yn ôl gyntaf, mae bron i 3 mis di bod nawr ers cwpan y byd, tipyn o gystadleuaeth chwarae teg, Cymru allan o'r grŵp, mor agos yn erbyn Australia a De Affrica. Beth yw teimlad y tîm hyfforddi 3 mis yn ddiweddarach? Teimlad o'r rhwystredigaeth ydy gwir. Pam ydych chi yn rhan o gwpan y byd, ydych chi mewn rhyw fybl, felly ydych chi'n ymwybodol o beth yw'r teimladau yn y blaen. Felly, wch chi ar y bus y bore wedyn, ar y ffordd nôl, oedd pob yn teimlo bod yna ddipyn bach mwy gallen ni wedi wneud. Felly, teimlodd y rhwystredigaeth a wch chi siom, ond ers hynny, mae pob wedi bod yn mateb yn bositif o ran wch chi pa mor dda oedden ni wedi wneud ac yn y blaen gan ystyried yr anafiadau, ond di hwnna'n cyfri. Mae eisiau ni anelu a gobeithio am pethau gwell. Oedd hi mor agos ar adegau. Cymru, amddiffyn gorau'r gystadleuaeth. 3 cais yn unig yn cael ei ildio. Mae'n siŵr mae sgorio oedd y broblem yn ymwedig erbyn Australia. Sawl gwaith chi wedi gwylio'r cyfnod na yn erbyn Australia pan maen nhw lawr i 13 a meddwl beth os? Ie, gyn lle yn y posib. Dwi'n meddwl bod yn amlwg i bob chi. Oedd y chwaraewyr yn amlwg yn siomedig, ond na, os da ni byth yn y sefyllfa yna eto, swn i'n licio meddwl gallu gwneud pethau dipyn gwell.
Mae hyfforddwr newydd Ffrainc Gy Nofes yn edrych mlaen yn fawr at y 6 gwlad. Mae fe'n credu bod yna rhyw oes newydd o rygbi agored, dim jyst Ffrainc, yn gyffredinol ar fi'n gwawrio, ar ôl beth welodd yng nghwpan y byd. Chi'n cytuno da'r Ffrancwyr? Dwi'n yn siŵr, fy chi... Fel blaenwyr. Mae rhaid chi edrych, dwi'n meddwl bod y ffeinal y cwpan y byd, y ffeinal gorau sydd wedi bod erioed. Oedd ei eitha agored, oedd yna dipyn o rygbi'n cael ei chwarae gan y blaen. Ond o ran y 6 gwlad, dwi'n meddwl bod y diwrnod ola y 6 gwlad tyma dwytha, pob yn gofio pob yn trio i gorau, cael gymaint o geisiau a phosib. Felly, dwi'n meddwl hwnna'n bach yn one-off, ond ar hyn o bryd, Sgwrs Messi, gyrru llinella, gadw bel yn den, dyna ar hyn o bryd sydd i mi'n edrych fel bod sydd yn llwyddiannus a sydd yn ennill gema. Dwi'n mynd gweld hynna yn newid werddon, maen nhw'n cicio'r bel cryn dipyn, a mae hwnna'n agwedd mawr pwysig o'r gêm, felly ar hyn o bryd dwi ddim yn cytuno. Mr Nofes. Dyna ni. Ni ddim yn cytuno da'r Ffrancwyr fe'n gael i weld sy'n eithi o ran y 6 gwlad. Robin, fe mae'r bwysig o'r dilyniant yna o ran Cymru? Mae'n gwefyd i disgrifio Cymru fel a byword of continuity. Nid jyst y chwaraewyr, y tîm hyfforddi hefyd, pawb yn gyfarwydd. Fan'na helpu hwnna wrth i chi ymgynnull fori? Mae'n dipyn o help i ni. Sgwrs ni'n gymaint amser i baratoi ar gyfer y gêm gyntaf. Newid gweld y gweilch wedi chwarae heddiw, felly fydd fori a dim mawrth fydden nhw'n gwneud dim byd gyda ni, felly bydd yna dipyn bach dros wythnos cyn bod ni'n gwynebu Iwerddon, felly mae'r cysondeb yna on plaid ni, lle mae hynny'n y cwestiwn. Y peth arall ydy hefyd, da chi'n edrych ar yr oedran a profil y garfan, ar wahân i gwbl o props, fydd y gweddill yna ymhen 4 blynedd, sef ar gyfer cwpan y byd sydd yn Japan. Yw hwnna'n neud i'n anodd o ran chwaraewyr ifanc sy'n trial torri trwyddo falle, achos chi'n trial dewis carfan, ond hefyd cadw'r balans le bod boes ifanc Trentog yn gweld bod gobeith yn nhw dorri mewn i'r garfan. Mae'n siŵr bod cadw'r balans yna'n anodd iawn. Ydy, mae'n rhywbeth sydd yn... Mae rhaid i chi gael y gystadleuaeth yna. Felly mae'r chwaraewyr ifanc, maen nhw'n gofod gweithio cryn dipyn mwy caled i gael eu cyfle. Felly, mae hynna, dwi'n meddwl, yn beth positif. A mae'r chwaraewyr yma sydd hefo profiad, maen nhw'n cael cyfle i rhannu'r profiad yna. Chi rhywun fel Rob Evans, sydd hefo Paul James ac Ethan Jenkins, lle gorau iddo fo ddysgu o ran lefel rhyngwladol a gofynion a sut gallu o wellai gêm. Felly mae chwarae'r rôl fel mentor yn ogystal â perfformio ar y diwrnod. Byddwn ni'n gofyn i 2 neu 3 wneud hynna yn ystod y pencampwriaeth yma. O'n i'n gweld enghraifft Rhys Patchell fydd yna fel un chwaraewr ifanc sy'n cael cyfnod rwystredig o bosib, a Rhys Priestlands yn y garfan. Yw un o'r enghreifftiau falle le amhosib cadw pawb yn hapus? Mae'n rhaid bod hwnna'n rhan fawr o gwaith chi ar tîm hyfforddi hefyd. Mae Rhys yn chwaraewr addawol a mi geith Rhys i gyfle, sy'n dwywaith amdano hynny. Ond wedi dweud hynny, mae'r garfan da ni wedi ddewis. Mae'n fwy na yn draddodiadol da ni wedi ddewis. Mae'n 37 yn hanesyddol, da ni ddim wedi cario gymaint o chwaraewyr a hynny, ond dydy pob ddim yn holliach yn y garfan eto, felly dyna'r rheswm. A hefyd, da ni eisiau cael dipyn bach o'r drwyster na mewn i'n ymarferion ni cyn bod ni'n gwynebu gwyddelod, felly di drws beth ar gai, fel mae Tom James, mae o'n cael ei gyfle, felly os mwyn i'n chwarae yna, mae'r cyfle yna. Dim pawb sy'n holliach chi'n gweud, mae'n eich dipyn gwell na godd i yng nghwpan y byd. Oedd hi'n rhyfeddol Solana fod yn digwydd o ran Cymru yng nghwpan y byd. Chi bach yn y pisach o ran fai mor ffit yw'r chwaraewyr cyn y gystadleuaeth yma? Wel, dwi'n gwybod mae Rob Hawliau Neil Jenkins yn dipyn y pisach o ran yr olwyr sydd ar gael. Felly, oedd y gwpan byd yn esiampl o ddangos be mae'r chwaraewyr ifanc yn gallu wneud pan nhw'n cael cyfle. Wedyn, gobeithio, fydd ni'n dîm eitha, dipyn bach fwy sefydlog trwy'r bencampwriaeth. A chi'n gweld chwaraewyr fel Sam Warburton yn chwarae am y tro cyntaf penwythnos yma ers rai wythnosau. Fe mae'r bwysig yw i bod nhw'n cael game time, fel maen nhw'n gweud, cyn dod i garfan Cymru? Mae eisiau edrych ar pob chwaraewr yn unigol. Tydi rhywun fel Sam Warburton, dim angen lot o game time cyn bod o'n cyrraedd i ora fel chwaraewr. Mae'n dibynnu ar pa safle, dwi'n siŵr mae'r chwaraewyr mae'n chwarae hefyd, ond mae Sam yn unigryw o ran hynny. Ar ôl chwarae y gêm nos Wener, dwi'n meddwl bod nhw'n barod amdani oherwydd y safonau uchel mae'n gosod ei hun fel chwaraewr. A felly, da ni'n poeni amdano hynny.
lle mae Mr Warburton yn y gwestiwn. Ond dipyn o fwy. Ydy, mae dipyn o fwy, ydy. Yn y cwestiwn cyntaf sydd gyda fi i ti yw Gyda Robert yn gofyn, be yw dy chafbwynt di fel hyfforddwr blaenwyr Cymru hyd yn hyn? 2013, gêm yn y Lloegr, yn Stadiwm Millennium. Mor syml o hynny hawl. O'r syml yna, sy'n meddwl lot amdano hwnna. Digon teg. Am da fi gwestiwn cloi ti. Mi'n tyfu barf ar hyn o bryd ar gyfer y lithen. Fi'n gwybod mae barf dy ti ti'n cael un ysblynyddau. Sut i ti'n ymdopi gyda'r cosi a cysgu nos neb yn clustog? Mae fe'n brifo ar hyn o bryd. Digyn. Gwych, allai'n credu fod ni'n gysgwrs am farf fan hyn ar y clwb. Na i droi nôl at rygbi yn gyflym, ti'n credu. A difyr clywed am yr hyfforddwr newydd, Ffrainc ar enwedig Lloegr, gyda Eddie Jones. Fe newch chi o'r newidiadau allan i ddisgwyl yn wedi oddi wrth Lloegr? Ie, wel, mae Eddie Jones mae wedi gweithio efo Japan, wedi bod yn ers blynyddoedd. Maen nhw'n wahanol yn y ffordd maen nhw'n trefnu pethau. Mae'r diwrnodiau'n hir, dwi'n gwybod maen nhw'n codi am 6 o gloch yn y bore, tan 5 o gloch yn y nos ac yn y blaen. Os mae'n golygu wneud hynna efo chwaraewyr Lloegr, yna y peth pwysig iddo fod nhw'n llwyddiannus ydy, bod nhw'n cael y llwyddiant yna reit o'r cychwyn, neu dwi'n meddwl fydd ambell i chwaraewr yn dechrau codi llais a dweud pa mor anhapus ydyn nhw, felly bydd hi'n ddiddorol iawn, ond mae Eddie Jones, mae'n hynod o brofodol, mae'n graff iawn, felly a mae'n licio chwarae, mae'n licio chwarae cryn dipyn i ffwrdd o'r mewnwr, felly a mae'r mewnwyr cry iawn gen Lloegr i symud y blaenwyr mewn gwmpas y cae, felly na, bydd hi'n ddiddorol iawn gweld. Edrych mlaen i weld beth ddaw. Os eisiau rhoi pwysau yn chi, mae'r 200 blawn diwetha o ran Cymru wedi digwydd yn dilyn blwyddyn cwpan y byd. Byddai'n braf cael un bach arall flwyddyn yma. Bydd, da ni'n ymwybodol o'r ystadeg yna, felly na, da ni'n gwybod beth sy'n blaen ni, felly da ni'n bell iawn ohoni tymor dwytha, felly fel dwi'n dweud, mae eisiau defnyddio'r profiad sydd yn mysg y garfan. Mae'r chwaraewyr yna, mae'r cysondeb yna, ag o ran y hyfforddwyr hefyd, felly gymaint mae pob yn licio newid ambell i beth. Mae diffyg amser ag yn y blaen yn golygu. Mae rhaid bod ni'n ofalus iawn beth dyn ni'n geisio newid ag yn y blaen. Felly cael y cydbwysedd yna o beth sy'n newid a beth sydd yn gweithio ni cael hwnna'n iawn. Fi'n clywed na lot o Sean Roberts mae'n trafod y tîm pêl-drod cyn lleied o amser maen nhw'n cael dar chwaraewyr. Felly, yw'r ffaith bod chi wedi bod gyda'ch gilydd am gyfnod hir, cwpl o fisoedd nôl yng Nghymru y byd, mae rai bod hwnna'n help mawr i chi hefyd. Ydy, a da ni wedi elwa o hynny. Yn y gorffennol, wedi sôn amdan ennill y gamp lawn syth ar ôl cwpl y byd. Felly, dyna diwrnod eto. A dyna'r neges fyddwn ni'n reid i'r chwaraewyr pan maen nhw'n ymgynnull fori am y tro cyntaf. Chwilio am cwpl o happy pills i'r chwaraewyr. Mae rhaid bod ni'n anwyliadwrus a edrych ar ôl nhw. Da ni'n rhannu yn ei siom nhw fel chwaraewyr dros y rhanbartha. Ond mae rhaid ni ddod dros yn un eitha sydyn. A falle bod cyfle i ddod a gwisgo Cris Coch a rygbi rhwngwladol yn dod yr amser iawn i'r her chwaraewyr yna. A dwi'n eisiau goffa chi, mae bron o ddegawd ys chi ymuno â tîm hyfforddi Cymru. Chi dal yn llawn cyffro yng nghyfnod fel hyn? Ydw, bendant. Dwi'n mewn lle mae pob hyfforddwr yn breuddwydio o fod. Felly dwi'n ymwybodol iawn o'r fraint dwi'n gael o fod yn y sefyllfa yma. Ond hefyd dwi'n gweithio efo criw arbennig o chwaraewyr sydd wedi bod yn hynod o lwyddiannus. Yn eitha diweddar, felly dwi wedi bod yn y man iawn yn amser iawn. Yn bendant, edrych mlaen yn fawr at gystadleuaeth fel i'n sôn, Robin. Cyn i chi fynd, ni wedi cael lluniau exclusif tu fewn i camp ymarfer Cymru. Cwpl o ddilliau ymarfer newydd sbon yn mynd i ymddangos fori. Edrychwch ar y lluniau yma. Be di'r enw? Robin McBryde. Robin McBryde, o lle Robin? Porth. Robin McBryde a Derfel Guilford sydd yn cynrychioli nhw. A Sean Roberts ac Edward Stephen sydd yn cynrychioli Llangefni. Whoops, i lawr â nhw. Llanfair Pwll ar borth dipyn bach ar y blaen ar hyn o bryd. Mae Robin McBryde yma yma, 19 oed yn cario'r sgitl. Gwych, siarad bang, 89, gwych. A pawb yn dangos y Cymru cryfa trwy amser. Mae rhywun wedi bod yn brysur iawn dros y Nadolig yn chwilio amdano hwnna. Bydd boes Cymru ddim yn neud na fori. Na fe. Mae wedi bod yn dipyn o daith o fod gyda fanweb ar ben y polion telegraff na, Robin. Ydy, dipyn o daith. Dwi wedi bod yn y lle gorau, dwi'n meddwl.
Benda. O, diolch yn fawr iawn am ymuno da ni. Pob lwc i chi ar garfan dros yr wythnosau nesaf. Byddwn ni gyd yn gwylio. Edrych mlaen yn fawr at y chwe glad. Diolch yn fawr iawn.